Aku sedang lena tidur, ketika tiba-tiba terdengar bunyi asing dari sebelah. Bilik sunyi sepi, tapi bayang samar menyelinap melalui celah pintu. Terkejut, aku bangun tergopoh-gopoh. Suara bergetar bertanya, "Kau dah masuk bila? Apa nih semua?" Bayang itu ternyata anakku Amir Hakim. Dia senyum canggung. "Maaf, Ma, sebenarnya saya cuma nak cuba-cuba aja." Aku bingung. Nak cuba apa? Apa maksud kau nih? Amir tunduk, jujur bercerita. "Setiap malam saya teringin dengar suara Ma dan Abah. Suatu hari saya ternampak lubang kunci pintu. Saya intai. Lepas tu rasa nak buat sekali je." Aku ternganga tidak percaya. "Kenapa nak buat dengan Ma? Dan kau suruh aku tengok?" Amir mengangkat bahu. "Sebenarnya saya rasa saya boleh buat lagi baik dari Abah. Rasa lain sikit bila buat sendiri." Aku meremang bulu roma. "Mana datang keyakinan macam tu? Sekarang terus masuk bilik aku." Amir seperti orang yang baru tersedar dari mimpi, kembali ke biliknya. Aku duduk termenung lama, memikirkan kejadian pelik itu. Malam itu angin laut pantai Batu Pahat menyapu lembut, dingin mengusik hati yang berat. Mentari pagi menyusup melalui tingkap rumah kayu usang di kampung Parit Raja, tapi hatiku masih kelam. Suamiku, Izwan, bersiap kerja lalu-lalu di ruang tamu. Aku masih termenung. Amir diam sahaja duduk di sofa asyik dengan telefon bimbit. Bila Izwan masuk bilik, Amir cepat-cepat ke biliknya. Ada aura pelik menyelubungi rumah kami. Ketika aku menuju ke bilik air, aku terlihat Amir cuba-cuba nak intai masuk ke bilik aku lagi. "Amir, apa hal ni? Kenapa macam ni?" aku tanya. Dia teragak-agak, tunduk. "Tak apa, Ma." Aku tahu dia masih menyembunyikan sesuatu. Aku buat keputusan. Masalah ni tak boleh dibiarkan. Aku mula perhatikan gerak-geri Amir dan akhirnya tahu dia setiap malam curi-curi dengar perbualan aku dan Abah. Rasa ingin tahu Amir sudah melampaui batas, menyusup jauh ke dalam privasi keluarga kami. Malam itu aku berdiri di dapur rumah kampung bertemakan moden. Memakai baju kurung moden warna beige lembut dan seluar jeans biru. Kasut loafer coklat berhak rendah menghiasi kaki, manakala gelang perak di pergelangan tangan berkilau sederhana. Amir duduk di sofa ruang tamu. Aku menghela nafas perlahan. "Amir, cukuplah. Jangan sesekali kau terperangkap dalam dunia sendiri." Dia masih tunduk. "Maaf, saya cuma nak cari sesuatu. Cerita sebenar keluarga kita yang Abah pun tak tahu." Hatiku sesak, tapi aku cuba fahami keinginannya. Izwan pulang lewat. Aku sambut dengan wajah penat. "Sujin, kalau selalu letih macam ni, baik pergi hospital cek." Suaranya risau. Aku angguk. Malam itu aku duduk di sofa, tidak boleh tidur, memikirkan rahsia keluarga kami makin dalam. Tiba-tiba, telefonku bergetar. Paparan nombor asing muncul. Mesej itu berbunyi, "Segalanya baru bermula. Bersedia untuk mencari kebenaran." Aku genggam telefon erat. Jantung berdegup kencang. Siapa yang hantar mesej ni? Sampai bila semua ni akan berlarutan? Angin pantai Batu Pahat mengetuk jendela sekali lagi. Aku duduk di ruang tamu, memakai dres rajut berwarna kelabu gelap yang membalut badan dengan elegan. Skirt menjulang sedikit di atas lutut. Kasut tumit tinggi hitam yang agak mencabar untuk dipakai. Gelang mutiara halus di pergelangan tangan
dan rantai perak ringkas di leher. Lampu bandar Batu Pahat bersinar, tapi hatiku kelam gelita. Mesej itu terus bermain di pikiran. Siapa sebenarnya yang mahu aku tahu kebenaran? Amir atau seseorang yang memerhati dari jauh? Aku menarik lutut ke dada, berbisik perlahan. Amir, cuma mahu kau selamat. Wajah Amir malam itu jelas di mata. Jaket hoodie hitam lusuh, jeans usang, dan kasut sukan putih yang tali ikatnya longgar. Matanya dingin dan jauh, menusuk kalbu. Aku menghela nafas dalam dan memegang telefon erat. Okey je, cuma keliru sikit. Suara Amir bergema di telinga, tapi maksud sebenar tersembunyi. Aku tidak tahu apa yang dia benar-benar rasa. Keesokan harinya, aku memutuskan untuk mencari bantuan profesional. Bukannya aku tak kuat, tapi hati aku dah penuh dengan persoalan yang tak terjawab. Aku pergi ke sebuah pusat kaunseling psikologi di Bandar Muar, bukan jauh dari Batu Pahat. Pagi itu aku mengenakan blaus berwarna navy yang kemas, dipadankan dengan seluar panjang hitam yang menampakkan susuk tubuhku yang sederhana. Kasut tumit rendah hitam menambah seri penampilanku yang tampak serius, tapi mudah didekati. Rambutku dibiarkan terurai dengan sedikit gelombang, dan solekan minimalis membuat wajahku nampak segar, walaupun hati penuh kerisauan. Di ruang lobi, suasana tenang dan kemas. Aku disambut oleh seorang kaunselor bernama Puan Aisyah, wanita sekitar umur 30-an, dengan rambut disanggul kemas dan memakai blaus beige serta skirt hijau gelap. Kasut hitamnya berkilat dan langkahnya tenang memberi aura keyakinan. Selamat pagi, Puan Sujin. Apa yang membawa Puan ke sini hari ini? Suara lembutnya menenangkan. Aku menarik nafas panjang sebelum membuka cerita. Sebenarnya, anak saya, Amir, makin pelik sikapnya. Dia masuk rumah tanpa kebenaran, sembunyikan sesuatu, dan saya sendiri tak faham apa yang dia cari. Puan Aisyah mengangguk sambil mencatat. Ada perubahan dalam hubungan antara Puan dan Amir? Aku menggeleng perlahan. Sejak kecil dia dah lain, tapi sekarang makin pelik. Dia makan ubat tanpa saya tahu. Saya risau sangat. Puan Aisyah tersenyum simpati. Rahsia dan ketakutan yang tak diluahkan boleh menekan sesiapa saja, Puan. Puan juga perlukan rehat dan sokongan. Aku mengangguk. Betul, saya susah nak tidur. Selalu fikirkan tentang Amir dan keluarga kami. Semasa sesi itu, teleponku bergetar. Aku lihat mesej dari nombor tak dikenali. Puan Aisyah menoleh. Apa mesej tu? Aku tunjukkan skrin. Segala-galanya bukan kebetulan, Puan. Ada pihak yang sengaja mahu kacau ketenangan Puan. Aku terpaku. Siapa yang nak kacau hidup aku sampai sebegini? Selepas sesi berakhir, aku berjalan menyusuri pantai Muar yang dingin. Angin laut menyapa lembut, mengusik helaian rambut yang terbang ditiup. Aku teringat saat aku dan Amir kecil membina istana pasir di tepi pantai ini, masa yang penuh ketawa dan bahagia. Tiba-tiba teleponku bergetar lagi. Kali ini nombornya senyap tanpa nama. Dengan hati berdebar, aku angkat. Hello? Suara asing yang bergetar berkata, Puan Sujin, kebenaran yang Puan cari lebih dalam daripada yang disangka. Amir bukan sekadar ingin tahu. Dia sudah terjebak dalam kegelapan. Bersiap sedialah. Panggilan terputus. Aku termenung. Air laut yang menyentuh kaki terasa semakin sejuk. Ada 2 jejak kaki di pasir. Satu besar, satu kecil.
Aku tersenyum sendirian. Macam main sembunyi-sembunyi dengan Amir pula. Tapi di balik senyuman itu tersembunyi ketakutan yang mendalam. Lampu rumah kami tiba-tiba berkelip-kelip, dan aku terdengar bisikan perlahan. Adakah kau sudah bersedia, Sujin? Kisah sebenar baru bermula. Aku berdiri dengan hati bertalu-talu, mengenakan blaus sutra krim yang melekat di badan, seluar slek hitam yang kemas, kasut loafer beige yang berkilat, dan rantai emas halus di leher. Gelang berlian kecil di pergelangan tangan berkilau samar. Suasana malam di Batu Pahat yang tenang berubah jadi penuh misteri. Pintu depan sedikit terbuka, tangan Amir muncul perlahan menolak masuk. Wajahnya pucat. Matanya dalam dan gelap, seperti malam tanpa bintang. Jaket hitam lusuh menutupi tubuhnya, topi hoodie hampir menutup wajahnya. Aku menarik nafas dalam. Amir, cepat masuk. Dia masuk tanpa sepatah kata, memegang beg lusuh. Aku bertanya dengan suara bergetar. Apa benda nih? Kau pergi mana? Dia diam sejenak. Ma, saya terlibat dengan sesuatu yang besar. Ada dunia lain yang saya tak pernah tahu, dan saya dah terperangkap dalamnya. Aku terpaku, takut dan bingung bercampur jadi satu. Dia membuka bag, mengeluarkan kotak hitam dengan ukiran perak rumit. Ini yang saya dapat, simbol bahaya untuk keluarga kita semua. Angin malam menyapu perlahan, membawa kehangatan yang berlalu pergi. Aku memegang kotak itu dengan jari yang bergetar. Kenapa kau dapat benda ni, Amir? Dia menutup mata. Apa yang saya lihat dan rasa bukan sekadar ingin tahu. Ini baru permulaan. Kita kena lari dari semua ni. Tiba-tiba lampu padam. Gelap menyelubungi kami. Amir menghidupkan lampu sulu. Suara perlahan tapi tegas. Ini pintu kebenaran yang saya cari. Buka pintu ni, kita akan jumpa dunia yang tak pernah kita tahu. Dari luar, kedengaran langkah berat menghampiri. Ada orang dekat sini, bisik Amir. Aku melangkah ke tingkap, melihat bayang samar bergerak dalam gelap. Dahi berkerut. Amir, lawan kita bukan main-main. Ini bukan soal keluarga aja. Ada sesuatu yang lebih besar. Amir menatap aku dengan tegas. Ma, kita kena kuat bersama kita hadapinya. Di luar, suara rendah bergema. Ini baru permulaannya, Sujin. Nasib keluarga kau tergantung pada malam ini. Angin malam bertiup kencang. Aku dan Amir saling berpandangan, hati berdebar-debar. Misteri semakin dalam, dan kami tahu perjalanan ini belum berakhir. Malam itu, aku duduk termenung di ruang tamu rumah kami di Kampung Parit Raja, mengenakan baju kurung modern berwarna ungu gelap yang membalut tubuhku dengan anggun, manakala selendang sutra merah jambu terurai lembut di bahu. Kakiku melangkah ringan dalam kasut tumit rendah berwarna hitam yang berkilat, sementara gelang tangan perak berhiaskan manik kecil berkilau di bawah cahaya lampu. Rambutku disisir rapi dan dibiarkan terurai, menampakkan leher halus yang membuatkan aku terasa sedikit berani, walau hati penuh gelisah. Pagi esoknya, aku dan Amir memulakan perjalanan ke Bandar Muar. Destinasi kami adalah sebuah kafe kecil yang agak terkenal di situ, dinamakan Kafe Bulan Purnama. Terletak di sebuah lorong sempit yang dipenuhi dengan mural seni kaligrafi Melayu dan bunga raya, simbol kebanggaan tanah air. Kafe itu dipenuhi aroma kopi segar dan kek lapis Sarawak. Suasana yang tenang dan hangat seperti pelukan seorang sahabat lama. Aku memakai blouse lavender lembut dan skirt putih labuh, dipadankan dengan kasut rata berwarna beige yang selesa untuk berjalan jauh. Rambutku bergelombang dibiarkan terurai, manakala gelang tangan perak yang aku pakai menyentuh kulit dengan dinginnya, mengingatkan aku pada malam penuh misteri yang baru kualami.
Di dalam kafe, kami disambut oleh seorang lelaki berumur lingkungan 40-an bernama Encik Rahman. Dia berpakaian kemas dengan kemeja batik berwarna hijau zamrud dan seluar hitam. Rambutnya yang hitam legam disikat rapi ke belakang, memberi penampilan yang tenang dan berwibawa. Senyumnya yang hangat menyambut kami. "Selamat datang, Puan Sujin dan Amir. Saya sudah menunggu kedatangan kalian." Aku termenung seketika, terkejut karena dia tahu nama kami. "Bagaimana Encik tahu tentang kami?" Aku bertanya perlahan. Encik Rahman mengangkat alisnya. "Segalanya sudah tertulis dalam takdir. Keluarga kalian sudah lama terikat dengan rahasia yang lebih besar dari yang kalian sedari." Amir menatap Encik Rahman dengan penuh waspada. "Encik tahu tentang kotak ini?" sambil menunjukkan kotak hitam yang kami bawa. Rahman mengangguk perlahan. "Ya, kotak itu bukan sekadar barang biasa. Ia mengandung kunci kepada rahasia keluarga dan sejarah kota ini." Aku menarik nafas dalam. Rasa gugup dan ingin tahu bercampur menjadi satu. Rahman membawa kami ke bilik belakang kafe, yang dihiasi dengan lukisan pemandangan Sungai Muar dan kitab-kitab lama berbahasa Jawi yang tersusun rapi di rak kayu. Kotak itu mengandungi surat-surat lama dan kunci rahasia yang hanya akan membuka apabila kita memahami maksud tulisan kuno ini. Katanya sambil membuka kotak itu dengan hati-hati. Di dalamnya terdapat gulungan kertas kuning dengan tulisan Jawi yang rumit dan sebuah kunci kecil berwarna perak. Aku mencoba membaca tulisan itu, tetapi hurufnya terlalu kompleks. Rahman menjelaskan, "Ini adalah mantra dan kod rahasia yang perlu diuraikan untuk membuka pintu ke dunia yang tersembunyi. Dunia yang selama ini dilindungi oleh orang-orang seperti Ayah Amir dulu." Aku tersentak. "Ayah Amir?" Rahman mengangguk. "Ya, Izwan pernah menjadi sebahagian daripada kumpulan rahasia yang menjaga keseimbangan antara dunia nyata dan alam gaib." Ketika kami masih asyik berbincang, pintu kafe terbuka dengan perlahan. Seorang wanita anggun melangkah masuk, memakai baju kurung merah yang ketat mengikut bentuk tubuh. Rambut hitam panjangnya terurai rapi, dan kalung perak yang bergemerlapan di lehernya menarik perhatian semua orang. Matanya tajam seperti pisau, penuh dengan rahasia dan kekuatan. "Akhirnya kita bertemu juga," katanya dengan suara dingin namun memikat. "Puan Sujin, Amir, jika kalian mahu mengetahui kebenaran, ikut saya. Tapi ingat, perjalanan ini berbahaya dan penuh dengan risiko." Aku menatap Amir. Dia mengangguk perlahan. "Kita sudah bersedia, Ma." Aku menarik nafas panjang, menguatkan hati, dan bangun berdiri. "Kami ikut awak." Wanita itu tersenyum tipis. "Ikut saya. Masa depan keluarga kalian bergantung pada keputusan ini." Kami melangkah keluar dari kafe. Malam Muar menyambut kami dengan angin sejuk dan bau harum bunga melur. Di kejauhan, lampu jalan berkelip-kelip, seolah-olah memberi salam terakhir sebelum kami menempuh kegelapan yang belum diketahui. Tiba-tiba, suara tawa seram bergema dari lorong gelap, membuat bulu roma aku berdiri. Aku menggenggam tangan Amir erat-erat. "Siapkah kita benar-benar?" bisikku. Wanita itu menoleh, senyumannya semakin misteri. "Ini baru permulaan." Di balik bayang-bayang, sesuatu atau seseorang sedang mengintai, dan malam itu membawa janji yang tidak akan mudah dilupakan. Di bawah sinaran rembulan yang redup, aku melangkah bersama Amir dan wanita misteri itu yang memperkenalkan dirinya sebagai Puan Farah, menuju sebuah rumah lama yang tersembunyi di hujung lorong sempit di Muar. Aku memakai baju kurung modern warna kelabu lembut yang membalut tubuhku dengan anggun, dipadankan dengan selendang sutra hitam yang melilit leherku dengan kemas.
Kasut tumit rendah hitam menambah seri penampilanku yang sederhana, tapi tetap anggun. Rambutku diikat kemas, menampakkan leher yang panjang dan elegan. Manakala gelang tangan perak yang aku pakai berkilauan dalam cahaya bulan. Rumah itu nampak usang, dengan dinding kayu yang retak dan atap genting yang sudah lusuh. Tapi ada aura misteri yang kuat memancar dari setiap sudutnya. Pintu kayu berat terbuka perlahan, mengeluarkan bunyi berderit yang menyentuh hati. Puan Farah mengajak kami masuk, dan aku dapat merasakan hawa dingin yang menusuk tulang walaupun pintu tertutup rapat. Di dalam, ruang tamu dipenuhi dengan perabot antik dan lukisan-lukisan lama yang menggambarkan sejarah Melayu. Di sudut, sebuah meja kayu besar menempatkan peralatan tulis kuno dan gulungan-gulungan kertas yang kelihatan rapuh. Inilah tempat di mana keluarga kalian pernah berperanan dalam menjaga keseimbangan dunia. Ujar Puan Farah dengan suara lembut tapi penuh kuasa. Aku duduk di kerusi kayu, menyentuh kain baju kurungku yang halus, coba menenangkan degupan jantung yang semakin laju. Amir berdiri dekat dengan kotak hitam yang masih dipegang erat. Matanya tidak lepas memandang setiap inci ruang itu. Puan Farah membuka gulungan kertas kuno dan perlahan-lahan membacakan ayat-ayat dalam bahasa Jawi yang aku hanya faham sedikit. Ini adalah mantra perlindungan dan pembuka pintu rahasia, katanya. Tapi untuk memahami dan menggunakan mantra ini, kalian perlu melalui ujian yang berat. Keluarga kalian telah lama terikat dengan takdir ini, dan sekarang giliran Amir untuk melangkah ke dalam dunia yang tersembunyi. Aku menghela nafas panjang. Apa jenis ujian ini, Puan Farah? Adakah ia berbahaya? Dia menatap aku dengan serius. Sangat berbahaya. Tapi tanpa melalui ujian ini, kegelapan akan terus mengancam keluarga kalian, dan mungkin lebih ramai lagi. Amir mengangguk. Saya mahu tahu lebih banyak, walaupun saya takut. Aku tersenyum kecil, bangga dengan keberaniannya walaupun hatiku sendiri penuh ketakutan. Tiba-tiba, terdengar ketukan kuat di pintu depan, membuat aku terkejut hingga hampir tersandar ke belakang. Pintu terbuka dan seorang lelaki bertubuh tegap masuk, memakai baju Melayu hitam lengkap dengan samping songket berwarna merah marun. Wajahnya garang dengan janggut tipis, tapi matanya menunjukkan kebijaksanaan dan ketegasan. Saya Pak Harun, katanya. Saya wakil kumpulan yang menjaga pintu antara dunia ini dan dunia lain. Amir sudah lama dijangka untuk mengambil peranan penting. Aku memandang lelaki itu dengan hati yang berdebar. Apa yang perlu Amir lakukan? Pak Harun duduk di sebelah kami. Ujian pertama akan berlangsung di sebuah rumah terbiar di tepi pantai di Muar. Ia adalah tempat lama yang penuh dengan sejarah dan misteri. Di sana, Amir akan diuji keberanian dan kepercayaannya. Malam itu, aku merasa seperti berada di tengah badai yang belum muncul, penuh dengan ketidakpastian dan ancaman. Pakaian kurung yang aku kenakan terasa berat di badan, seolah-olah memikul beban rahasia keluarga yang tidak pernah aku jangka. Gelang tangan perak di pergelangan mencerminkan sinar bulan, memberi aku sedikit keberanian. Puan Farah berdiri dan berkata, kita harus bersedia. Esok malam adalah permulaan perjalanan yang tidak mudah. Aku mengangguk. Saya akan lakukan apa saja demi keluarga saya. Amir memegang tanganku erat. Kita akan hadapi semuanya bersama, Ma. Ketika pintu rumah tua itu ditutup perlahan, bayang-bayang gelap menyelimuti kami, dan angin malam yang dingin membawa bisikan-bisikan yang membuat bulu roma berdiri. Di luar, ombak pantai Muar berderai, seolah-olah menyambut kedatangan sebuah cerita baru yang penuh dengan bahaya dan rahasia yang menunggu untuk dipecahkan. Pagi berikutnya,
Aku bersiap dengan penuh tekad untuk menghadapi ujian yang bakal menimpa Amir. Aku memilih baju kurung moden berwarna biru laut. Kainnya lembut membalut tubuhku dengan anggun tanpa terlalu ketat. Manakala selendang putih yang aku lilitkan di leher memberi sentuhan segar pada penampilanku. Kasut tumit rendah berwarna coklat muda menambah keselesaan saat melangkah. Dan gelang tangan perak yang biasa aku pakai berkilauan di bawah cahaya pagi. Rambutku diikat kemas ke belakang, menyimpan segala kegelisahan di balik wajah tenang yang coba kupamerkan. Kami bertiga, aku, Amir dan Puan Farah, bertolak ke sebuah rumah terbiar di tepi pantai Muar yang dipenuhi pasir putih dan batu karang. Rumah itu kelihatan usang. Catnya mengelupas dan tingkapnya retak. Namun aura mistiknya tidak dapat disembunyikan. Angin laut bertiup kencang, mengibarkan selendangku dan menyapu rambutku ke belakang. Suara ombak menghentak pantai seolah-olah memberi amaran tentang bahaya yang menanti. Setibanya di sana, Pak Harun sudah menunggu dengan wajah serius dan pandangan tegas. Dia mengenakan baju Melayu hitam, lengkap dengan samping songket, menambah rasa hormat dan keagungan pada dirinya. Ini tempat ujian pertama, katanya. Amir, kau harus bersiap sedia bukan sahaja dengan keberanian, tetapi juga hati yang jujur. Aku memandang Amir yang berdiri teguh, memakai jaket hitam dan jeans lusuh, wajahnya serius tapi penuh tekad. Saya akan jalani ujian ini, Ma, katanya perlahan. Aku mengangguk, merasa bangga sekaligus risau. Ujian bermula saat kami melangkah ke dalam rumah yang sunyi dan gelap. Puan Farah menyalakan lampu suluh, mengungkapkan setiap sudut yang penuh dengan debu dan labah-labah kecil. Di tengah ruangan, sebuah kotak kayu kecil terletak di atas meja usang. Itu yang perlu kau buka, Amir. Suara Puan Farah bergema. Amir mendekati kotak itu dengan perlahan, tangannya menggenggam kunci perak yang kami temui sebelum ini. Saat dia memasukkan kunci ke lubang dan memutarnya, bunyi klik kecil terdengar, menandakan kotak itu terbuka. Di dalamnya, terdapat gulungan kertas kuno dan sebatang keris kecil berukir halus. Ini adalah warisan keluarga, ujar Pak Harun. Keris ini mampu melindungi pemiliknya dari ancaman gaib, tetapi kau harus membuktikan diri layak memilikinya. Tiba-tiba, bayangan gelap muncul dari sudut bilik, membentuk sosok yang samar dan menakutkan. Suasana sekeliling menjadi dingin, dan bau tanah basah menyeruak. Aku merasakan bulu roma berdiri, namun aku coba kuat demi Amir. Amir, hadapilah bayangan itu dengan keberanian dan kejujuran. Suara Puan Farah menguatkan semangat. Amir menarik nafas panjang, memegang keris erat, dan melangkah ke arah bayangan tersebut. Aku tidak takut dengan kegelapanmu, katanya dengan suara yang mantap. Bayangan itu bergerak perlahan ke arahnya. Namun sebaik Amir mengangkat keris dan mengucapkan mantra yang dipelajari dari gulungan kertas, bayangan itu perlahan-lahan hilang, meninggalkan udara yang kembali hangat dan terang. Aku menarik nafas lega, sambil memeluk Amir erat. Pak Harun tersenyum puas. Ujian pertama sudah kau lalui dengan baik, Amir. Tapi perjalanan masih panjang dan penuh cabaran. Ketika kami keluar dari rumah itu, angin pantai membawa aroma garam laut yang segar, dan langit mulai gelap dengan awan mendung. Aku memandang ke arah Amir. Ini baru permulaan, anakku. Kita harus bersiap untuk apa saja. Amir tersenyum kecil. Saya tahu, Ma, tapi saya tak akan berundur. Aku membalas senyumnya dengan penuh harapan. Berharap kami mampu menghadapi gelap yang semakin menghampiri. Namun, di kejauhan, bayangan hitam mengintai dari balik batu, menyaksikan setiap langkah kami dengan penuh niat tersembunyi. Misteri dan bahaya semakin mendekat, dan aku tahu, malam yang gelap membawa rahasia yang lebih kelam menanti kami. Malam itu, aku duduk di beranda rumah kami di Kampung Parit Raja.
mengenakan baju kurung modern berwarna merah marun yang melekat kemas di tubuhku. Memperlihatkan lekuk halus tanpa melampaui batas kesopanan. Selendang hitam yang aku lilitkan dengan rapi di bahu menambah sentuhan anggun dan misteri. Kasut tumit rendah berwarna hitam menampakkan kaki langsingku yang berseri di bawah cahaya lampu taman. Gelang tangan perak yang berkilauan di pergelangan menambah pesona lembut. Sementara rambutku yang terurai menampakkan leher anggun yang membuatkan aku merasa sedikit berani, walau hati penuh gelisah. Amir duduk di sebelahku, memakai jaket hitam dan seluar jeans lusuh. Wajahnya serius, tapi ada sinar tekad di matanya. Aku memegang tangannya erat, merasakan kehangatan yang menenangkan di tengah malam yang dingin. "Ma, saya dah cuba yang terbaik tadi, tapi saya rasa ini belum cukup," bisiknya perlahan. Aku mengangguk. "Perjalanan kita masih jauh, sayang, tapi kita akan lalui bersama." Tiba-tiba, telepon bimbitku bergetar. Aku melihat skrin, nombor tak dikenali terpampang. Dengan hati berdebar, aku angkat panggilan. Suara asing yang berbisik, "Sujin, kau belum tahu betapa dalamnya rahsia keluarga kau. Amir bukan sekadar anak biasa. Dia telah terpilih untuk sesuatu yang lebih besar. Bersiaplah." Panggilan terputus tanpa amaran. Degupan jantungku semakin laju. Aku memandang Amir. "Kau dengar tu?" Dia mengangguk. "Ya, Ma. Kita kena cari jawapan sebelum terlambat." Keesokan harinya, aku berjumpa dengan Puan Farah di sebuah perpustakaan lama di Muar. Aku mengenakan blaus putih dan skirt hitam panjang, rambut diikat kemas, dan gelang perak berkilau di pergelangan tangan. Puan Farah datang dengan baju kurung hijau zamrud yang anggun, membawa gulungan kertas kuno yang kami dapat dari kotak hitam. "Kita perlu menguraikan tulisan ini," katanya serius. "Ia mengandungi petunjuk untuk ujian seterusnya." Kami duduk di meja kayu besar, menyelami tulisan Jawi yang rumit. Aku cuba membaca, tapi terlalu sukar. Puan Farah menjelaskan, "Ini adalah mantra yang akan membuka pintu ke dimensi lain. Tapi untuk sampai ke sana, kita perlu melalui laluan rahsia di Bukit Cedang, sebuah tempat yang penuh dengan sejarah dan legenda." Amir tiba-tiba muncul, membawa bag kecil. "Saya dah cari maklumat tentang Bukit Cedang," katanya. "Tempat itu terkenal dengan kisah-kisah gaib dan penunggu yang tak boleh diganggu." Aku tersenyum kecil. Memang kita kena berhati-hati, tapi kita tak boleh mundur sekarang. Malam itu, kami bertiga menuju ke Bukit Cedang. Aku mengenakan jaket kulit hitam yang membalut tubuhku dengan kemas, seluar hitam ketat, dan kasut bertumit rendah yang selesa untuk mendaki. Rambutku dibiarkan terurai, melambai-lambai ditiup angin malam. Amir memakai hoodie hitam dan seluar sukan, wajahnya penuh fokus. Setibanya di kaki bukit, angin dingin menyapa, membawa bau tanah basah dan daun kering. Suasana sunyi dan menyeramkan menyelimuti. Puan Farah mengeluarkan lilin kecil, menyalakannya sambil membaca doa perlindungan. Kami mula mendaki laluan sempit yang dipenuhi akar pokok dan batu licin. Di tengah perjalanan, bayangan gelap melintas, membuatkan kami terhenti seketika. "Itu penunggu bukit," bisik Amir. "Kita kena teruskan dengan hati-hati." Semakin jauh kami melangkah, bunyi bisikan lembut dan suara alam menyatu menjadi satu. Aku merasakan aura misteri yang kuat, seolah-olah bukit itu sendiri hidup dan memerhati kami. Tiba-tiba, di hadapan kami muncul sebuah pintu batu besar yang tertutup rapat. Ukiran lama menghiasi permukaannya. Puan Farah mengangkat gulungan kertas dan membaca mantra dengan suara perlahan tapi yakin. Pintu itu bergoyang perlahan, membuka laluan ke lorong gelap yang dalam. Aku menarik nafas dalam. "Ini pintu ke dunia lain, kan?" Puan Farah mengangguk.
Ya, Sujin. Ini adalah pintu yang selama ini dijaga oleh keluarga kau. Amir menggenggam tanganku. Kita harus masuk, tiada jalan lain. Aku mengangguk, bertekad untuk bersama anakku menempuh apa saja yang menanti di sebalik pintu itu. Di saat kami melangkah masuk ke dalam lorong gelap, angin dingin menyapu wajah, dan bisikan misteri menyambut kedatangan kami. Aku tahu, perjalanan kami baru sahaja bermula, dan kegelapan yang menanti jauh lebih pekat daripada apa yang pernah kami bayangkan. Kabut malam menyelubungi lorong batu yang kami lalui. Langkahku ringan, namun penuh waspada. Aku memakai baju kurung modern berwarna hitam berkilat yang membalut tubuhku dengan anggun, memancarkan aura misteri tanpa menjejaskan kesopanan. Selendang sutera merah gelap terurai di bahu, mengimbangi rona gelap pakaian. Kasut tumit rendah hitam memudahkan aku melangkah di permukaan batu yang licin, manakala gelang tangan perak berkilau samar di bawah cahaya lilin yang kami bawa. Rambutku dibiarkan terurai, beralun lembut menyentuh bahu, menambah sentuhan feminin yang halus di tengah suasana suram. Amir berjalan di sebelahku. Jaket hitamnya menyatu dengan kegelapan sekeliling. Matanya tajam memerhati setiap sudut lorong. Puan Farah di depan. Lampu suluhnya menari-nari di dinding batu, menerangi ukiran-ukiran kuno yang menceritakan kisah lama penuh magis dan rahasia. Lorong itu semakin dalam. Udara semakin sejuk dan bau tanah basah menusuk hidung. Bunyi titisan air yang jatuh dari celah-celah batu menambah kesunyian yang mengerikan. Aku merasakan denyut jantungku semakin kencang, walaupun cuba berlagak tenang. Tiba-tiba, bayangan gelap melintas di hadapan kami, membuat Amir terhenti dan menarik napas panjang. Itu bukan manusia, bisiknya. Aku menggenggam tangannya erat, cuba menenangkan dia sekuat mungkin. Kita tak boleh takut sekarang. Aku berbisik. Kita dah sampai sejauh ini. Puan Farah menghentikan langkah, mengeluarkan sebatang tongkat kayu berukir halus, lalu membacakan mantra perlindungan dengan suara yang mantap dan tenang. Cahaya lilin kami berkelip-kelip, membentuk lingkaran kecil yang menghalang bayangan itu mendekat. Kami terus berjalan, sampai ke sebuah ruang luas yang dipenuhi dengan cahaya keemasan samar yang datang dari sebuah cermin besar berdiri tegak di tengah ruangan. Ukiran di tepi cermin itu berkilauan, memperlihatkan corak bunga dan tulisan Jawi yang halus. Ini adalah cermin kebenaran, ujar Puan Farah. Ia akan menunjukkan apa yang tersembunyi, baik dalam diri sendiri maupun dunia luar. Aku melangkah ke depan, menatap permukaan cermin yang berkilauan. Secara tiba-tiba, bayangan wajah-wajah yang aku kenal dan tidak kenal muncul, berganti-ganti seperti cerita yang belum selesai. Ada wajah Amir kecil yang ceria, wajah suamiku Izwan yang penuh rahasia, dan wajah aku sendiri yang penuh keraguan. Amir mendekat, matanya terpaku pada satu bayangan yang berbeda. Itu saya, katanya. Tapi saya nampak macam orang lain. Seperti saya sedang bergelut dalam dua dunia. Puan Farah tersenyum sayu. Itulah ujian sebenar, Amir. Kau harus memilih antara cahaya dan kegelapan. Pilihan itu akan menentukan nasib bukan sahaja diri kau, tapi juga keluarga dan dunia kita. Aku merasa pergelangan tanganku yang memegang gelang perak berdenyut aneh, seolah-olah gelang itu memiliki nyawa sendiri. Suara Amir bergetar. "Ma, saya takut. Tapi saya tak mahu mengecewakan kau dan Abah." Aku merangkul bahunya. Tak
apa, sayang? Kita hadapi semua ni bersama-sama. Kau bukan seorang diri. Tiba-tiba, cermin itu bergetar hebat, mengeluarkan cahaya yang menyilaukan. Suara bisikan memenuhi ruangan. Pilihanmu menentukan segalanya. Bersiaplah untuk menghadapi bayanganmu sendiri. Kami terpelanting ke belakang, dan saat cahaya meredup, kami mendapati diri kami berada di dalam kegelapan yang pekat, tanpa tahu apa yang menanti di depan. Gelang perak di pergelangan tanganku berkilauan dengan cahaya misteri, seolah-olah memberi amaran tentang bahaya yang bakal kami hadapi. Aku menarik napas dalam. Ini baru permulaan, Amir. Apapun yang terjadi, kita tetap bersama. Langkah kami berdua menyatu dalam kegelapan, menempuh misteri yang semakin dalam dan penuh rahsia yang tidak terduga. Di luar lorong batu, angin malam terus menyanyi, membawa suara-suara lama yang menunggu untuk didengari. Aku membuka mata perlahan dalam kegelapan yang pekat, hanya disinari oleh cahaya samar dari gelang perak yang berkilauan di pergelangan tanganku. Tubuhku terasa ringan, namun jantung berdegup kencang, mengiringi ketidakpastian yang mengelilingi kami. Aku masih memakai baju kurung hitam malam itu. Kainnya membalut tubuhku jenen manakala rambutku yang terurai beralun lembut, menambah sentuhan feminin di dalam suasana sepi dan misteri ini. Di sebelahku, Amir terjaga. Wajahnya kelihatan letih, namun matanya masih menyimpan semangat yang tidak pernah padam. Dia memegang erat tanganku, seolah-olah mencari kekuatan dalam kehadiran aku. Puan Farah tidak kelihatan di mana-mana, meninggalkan kami dalam keheningan yang membingungkan. Aku memerhati sekeliling. Dinding-dinding batu yang kasar dan lembab mengelilingi kami, seolah-olah kami terperangkap dalam gua yang tidak berpenghujung. Suara air menitis di kejauhan dan bau tanah basah menusuk hidung. Amir, kita kena cari jalan keluar dari sini. Aku berkata perlahan, cuba mengawal suara supaya tidak panik. Amir mengangguk. Tapi kita tak tahu ke mana nak pergi. Aku mengusap kepalanya. Kita ada gelang ni. Mungkin ada kekuatan tersendiri. Aku menatap gelang perak yang berkilauan, terasa hangat seperti mengalirkan tenaga ke seluruh tubuh. Tiba-tiba, dari kegelapan muncul bayangan samar seorang lelaki tua dengan janggut putih panjang dan mata yang berkilau penuh kebijaksanaan. Dia memakai jubah hijau zamrud yang berkibar-kibar walaupun tiada angin. Aku penjaga lorong. Suaranya bergema dengan kedalaman yang menenangkan tapi menggerunkan. Kalian telah melalui ujian pertama dengan keberanian. Kini, ujian kedua menanti. Aku bertanya, apa ujian itu, Tuan? Lelaki tua itu tersenyum. Kalian harus melintasi jambatan cermin, sebuah jambatan yang memantulkan ketakutan terdalam dan rahsia tersembunyi. Hanya dengan hati yang jujur dan tekad yang kuat, kalian akan berjaya. Amir menarik nafas panjang. Saya takut, Ma. Aku membalas. Kita semua ada rasa takut, tapi kita tak boleh biarkan ia menguasai kita. Kami berdiri, bersiap untuk melangkah ke jambatan yang tiba-tiba muncul dari kegelapan, terbuat dari kaca yang berkilauan dengan permukaan yang berombak. Setiap langkah di atas jambatan itu memantulkan bayangan kami sendiri. Tapi bayangan-bayangan itu berubah menjadi gambaran ketakutan dan rahsia yang selama ini kami pendam. Aku melihat bayangan diriku yang rapuh dan tak mampu melindungi keluarga. Amir melihat dirinya terperangkap dalam kegelapan.
dan aku dapat merasakan air mata hampir menitis. Hadapilah bayangan itu. Suara penjaga lorong bergema. Hanya dengan mengaku dan menerima kebenaran, kalian akan dapat melangkah ke hadapan. Aku menutup mata, mengingatkan diri sendiri akan kekuatan dan kasih sayang yang mengikat kami sekeluarga. Dengan suara perlahan tapi mantap, aku berkata, aku terima segala kekurangan dan ketakutan dalam diriku. Aku akan berjuang demi keluarga dan kebenaran. Amir mengikut. Saya terima siapa saya, dengan segala gelap dan cahaya yang ada. Saya mahu melangkah ke depan bersama Ma. Cahaya dari gelang perak kami berdua menyinar semakin terang. Jambatan kaca berubah menjadi jalan yang kukuh dan terang. Kami melangkah dengan penuh keyakinan, meninggalkan bayangan gelap di belakang. Setelah melintasi jambatan, kami tiba di sebuah ruang terbuka yang dipenuhi bunga melur putih yang harum dan cahaya bulan yang lembut menyinari. Di tengah ruang itu berdiri sebuah peti kayu tua dengan ukiran indah. Aku merasakan getaran aneh dari peti itu, seolah-olah ia menyimpan kunci kepada misteri kami. Puan Farah muncul kembali, senyumnya lembut, tapi penuh rahasia. Ini adalah hadiah dan juga ujian terakhir sebelum kalian benar-benar siap. Apa yang ada di dalam peti ini akan mengubah segalanya. Aku mengangkat penutup peti itu perlahan, dan di dalamnya terletak sebuah buku kulit tebal dengan tulisan jawi emas di kulitnya, serta sebuah rantai kalung dengan loket berbentuk bulan sabit. Aku merasakan getaran hangat saat menyentuh loket itu, seolah-olah ia menghubungkan aku dengan sesuatu yang lebih besar dari diri sendiri. Amir menatap buku itu dengan penuh harapan. Ini jawaban yang kita cari, Ma. Aku mengangguk. Tapi juga tanggung jawab yang harus kita pikul bersama. Tiba-tiba, suara lembut dan dingin menyeruak dari bayangan gelap di sudut ruang. Kalian telah melalui banyak hal, tapi kebenaran sejati masih tersembunyi. Bersiaplah, karena badai yang lebih dahsyat sedang menunggu. Aku dan Amir saling berpandangan, hati penuh tekad. Perjalanan kami belum berakhir, tapi kami sudah semakin hampir ke inti misteri yang selama ini menyelubungi keluarga kami. Gelang perak di pergelangan tanganku berkilauan dengan cahaya yang semakin terang, seolah menjadi penunjuk jalan dalam kegelapan yang belum berakhir. Matahari mulai terbit, menyinari lembah kecil di tepi sungai Muar, tempat aku dan Amir berdiri di depan sebuah rumah kampung lama yang sudah usang. Aku mengenakan baju kurung warna hijau zamrud yang menyerap cahaya pagi dengan anggun. Kainnya membalut tubuhku dengan sempurna, tanpa menonjolkan terlalu banyak, manakala selendang sutera berwarna coklat muda melilit lembut di bahu. Kasut tumit rendah coklat yang aku pakai memudahkan langkahku di jalan tanah berdebu. Rambutku yang terurai bergelombang, sesekali ditiup angin pagi, menambah pesona semula jadi. Gelang perak di pergelangan tangan berkilauan lembut, menjadi pengingat akan perjalanan panjang kami. Amir berdiri di sebelahku, memakai kemeja putih lengan panjang yang dilipat hingga siku dan seluar hitam. Wajahnya penuh dengan ketegasan dan sedikit keletihan. Dalam tangan, dia memegang buku kulit tebal yang kami temui malam tadi, sementara aku memegang loket bulan sabit yang kini tergantung di leherku. Ini rumah yang dikatakan menyimpan rahasia nenek moyang kita. Aku berkata perlahan. Kami melangkah masuk. Bau kayu tua dan debu memenuhi ruang. Dinding dipenuhi lukisan-lukisan lama dan ukiran kayu yang bercerita tentang sejarah keluarga kami. Di sudut, sebuah peti kayu besar berdiri dengan ukiran halus, seolah menanti untuk dibuka. Ini tempat segala rahasia tersembunyi. Amir berbisik. Aku membuka peti itu dengan hati-hati. Di dalamnya terdapat surat-surat lama, peta berkertas lusuh,
dan sebuah kotak kecil berwarna hitam dengan corak perak. Aku merasakan getaran halus ketika menyentuh kotak itu. Ini mungkin kunci untuk membuka misteri yang lebih besar, aku berkata. Tiba-tiba, suara dari luar terdengar lirih dan penuh ancaman. Kalian terlalu lama menyelidik. Berhenti sebelum terlambat. Aku menoleh, melihat bayangan samar seorang lelaki bertubuh tinggi dengan jas hitam dan mata yang dingin. Dia melangkah masuk dengan langkah tegap. Aura bahaya menyelubungi dirinya. Siapa dia? Amir bertanya dengan suara tegas. Aku rasa ini musuh yang selama ini mengintai keluarga kita, jawabku. Kita harus bersiap sedia. Lelaki itu tersenyum sinis. Kalian tidak tahu apa yang sedang kalian hadapi. Rahasia ini lebih gelap dari yang kalian bayangkan. Dengan cepat, aku meraih loket bulan sabit dan mengangkatnya ke arah lelaki itu. Cahaya lembut memancar dari loket, menciptakan pelindung yang memisahkan kami. Ini bukan sekadar perhiasan, aku berkata dengan suara tegas. Ini adalah simbol perlindungan keluarga kami. Amir berdiri teguh di sisiku, memegang buku kulit tebal itu erat-erat. Kami tidak akan mundur, katanya. Lelaki itu tertawa dingin. Kalian baru saja memulakan babak terakhir. Bersiaplah untuk menghadapi kegelapan yang sesungguhnya. Saat lelaki itu melangkah keluar, pintu rumah kampung itu tertutup dengan sendirinya, meninggalkan kami dalam keheningan yang tegang. Aku menarik nafas dalam, memandang Amir. Ini bukan lagi soal pilihan, tapi perjuangan. Kita harus hadapi apapun yang datang. Amir mengangguk. Saya siap, Ma. Bersama, kita kuat. Aku tersenyum, walaupun hati masih gelisah. Di luar, angin pagi membawa bisikan misteri yang belum terungkap. Dan aku tahu, pertarungan sebenar baru saja bermula. Gelang perak dan loket bulan sabit berkilauan samar, seolah-olah memberi harapan dan kekuatan untuk meneruskan perjalanan yang penuh cabaran dan bahaya ini. Rahasia keluarga kami semakin mendalam, dan malam yang gelap menanti untuk membuka tabir yang selama ini tersembunyi. Malam menjelma dengan gelap pekat. Angin laut pantai Muar bertiup kencang menyapu rambutku yang terurai. Baju kurung merah jambu lembut membalut tubuhku dengan anggun. Sementara selendang hitam yang aku lilitkan di bahu berkibar-kibar seperti bendera pemberani. Kasut tumit rendah hitam menapaki pasir pantai yang dingin, dan gelang perak di pergelangan tanganku berkilauan samar di bawah cahaya bulan. Di sisiku, Amir berdiri tegap dengan jaket hitam dan jeans lusuh. Wajahnya serius namun penuh tekad, memegang erat buku kulit tebal dan kotak hitam yang kini menjadi kunci segala misteri. Kami berdiri di depan gua tersembunyi di tepi pantai. Pintu batu besar yang dipenuhi ukiran kuno menanti untuk dibuka. Puan Farah muncul, memakai baju kurung hitam dengan corak merah gelap, dan rambutnya terurai anggun, matanya penuh dengan rahasia dan kekuatan. Ini adalah tempat terakhir, katanya dengan suara dingin tapi penuh semangat. Disinilah semua jawaban akan terungkai. Aku menarik nafas dalam, menggenggam tangan Amir. Kita sudah sampai sejauh ini. Apapun yang menanti, kita hadapi bersama. Amir mengangguk. Saya tak takut, Ma. Ini untuk keluarga kita. Kami melangkah masuk ke dalam gua. Udara dingin menyambut, disertai bau tanah basah dan laut yang menusuk kalbu. Ukiran-ukiran di dinding bersinar lembut, memancarkan cahaya keemasan yang menerangi jalan kami. Di tengah gua, sebuah altar batu berdiri. Di atasnya terletak sebuah kotak kayu yang lebih besar daripada yang kami bawa sebelumnya, dihiasi dengan corak bulan sabit dan bintang. Puan Farah membacakan mantra lama, dan kotak itu perlahan terbuka,
mengungkapkan sebuah kitab tebal dan sebuah cincin perak yang berkilauan. Aku merasakan getaran kuat dari cincin itu, seolah-olah memanggil sesuatu yang tersembunyi jauh di dalam diri kami. Tiba-tiba, suara bergema dari sudut gelap gua. Kalian telah mencabar takdir, dan kini harus menanggung akibatnya. Seorang lelaki bertopeng muncul, memakai jubah hitam panjang, matanya berkilauan dengan niat jahat. Saya adalah penjaga kegelapan yang mengancam keluarga kalian. Jika ingin selamat, serahkan segala rahasia dan berhenti menggali. Aku melangkah ke depan. Cincin perak diangkat tinggi. Kami tidak akan menyerah. Keluarga kami berdiri bersama, dan kami akan melindungi apa yang berharga. Amir berdiri teguh di sisiku, memegang kitab itu erat. Pertempuran sengit bermula, bayangan gelap melayang-layang di sekeliling kami. Mantera dan cahaya bercampur menjadi satu. Gelang perak dan cincin berkilauan memancarkan sinar pelindung, menangkis serangan kegelapan. Aku merasakan kekuatan yang tidak pernah aku rasai sebelumnya mengalir dalam tubuhku. Dalam detik genting itu, aku teringat akan message misteri yang aku terima sejak awal. Segalanya baru bermula. Kini aku faham, ini bukan sekadar tentang keluarga kami, tapi tentang pertarungan abadi antara cahaya dan kegelapan. Dengan suara lantang, aku berseru, kami memilih cahaya, dan kami tidak akan membiarkan kegelapan menang. Amir mengangguk. Bersama, kita kuat. Cahaya dari gelang dan cincin menyatu membentuk aura yang memancar ke seluruh gua, menyingkirkan bayangan hitam satu demi satu. Lelaki bertopeng itu menjerit marah sebelum akhirnya hilang di telan kegelapan yang semakin pudar. Kami berdiri di tengah gua yang kini dipenuhi cahaya keemasan. Hati kami berdetak dengan penuh harapan dan kekuatan baru. Namun, aku tahu ini bukanlah penamat. Rahasia yang kami bongkar membuka pintu kepada misteri yang lebih besar, dan perjalanan kami belum selesai. Aku menggenggam tangan Amir erat, berbisik, "Ini baru permulaan, anakku. Apa yang kita hadapi selepas ini, hanya masa yang akan menentukan." Di luar gua, angin malam berbisik lembut, membawa janji akan kisah baru yang menanti untuk diungkap. Gelang perak di pergelangan tanganku berkilauan, seolah-olah menyimpan kekuatan yang siap membimbing kami ke hadapan, menanti babak seterusnya dalam saga keluarga kami yang penuh dengan rahasia, bahaya, dan keberanian.